President, Dir Dammen an Dir Hären, villmools Merci och un d'Madame Burton fir e gudde Rapport, mee e puer Kommentaren awer zu dësem Text. Mir haten eis d'lescht Kéier als adr, wou mer iwwer d'Spillgezei hei geschwat hunn, iwwer d'Sécherheet vum Spillgezei, hate mer eis enthalen, aus guddem Grond, europarechtlecher Natur. An haut, mengen ech, ass et awer interessant, fir emol eng Kéier driwwer ze schwätzen, wat mer dann hei genau an d'Gesetz ëmsetzen. Hei ass gesot ginn, Sécherheet vum Spillgezei, dat ass jo eppes, eng Suerg, déi mer alleguer deelen. Mee wat wierklech sinn déi Adaptatiounen, déi mer haut hei maachen? Ech soen Iech se. An da kann ee sech nämlech de Wäert, d'Fro stellen, Wat ass de Wäert vun enger Direktiv? A wat ass natierlech de Rôle vun engem Parlament an dësem europarechtleche Kontext, wa mer esou Adaptatioune musse maachen, wéi déi, déi eis haut hei virgeluecht ginn? Déi éischt Ännerung ass, dat mer net méi Recette schwätzen, wa Kanner mat hirem Spillgezei do sou maachen, als géinge se eppes kachen oder baken. Mir kënnen dann net méi schwätze vu Recette, mee mir musse elo schwätze vu Préparation culinaire. Dat ass also eng gesetzlech Ännerung. Also. Permettant aux enfants de confectionner des friandises ou des recettes culinaires gëtt ersat duerch friandises ou préparations culinaires. Déi zweet Ännerung, déi mer haut maachen, ass les jouets placés sur le marché, dat gëtt ersat wéi les jouets mis sur le marché. Dat sinn déi zwou gesetzlech Ännerungen. An da kommen nach zwou Dispositiounen an dem Rectificatif vun der Kommissioun, déi d'Annexe betreffen. Déi sinn extrem technesch. Effektiv, op a technesch, dat ass einfach eng eng formalistesch Enumeratioun vun Annexen, wou mer eng ëmsetzen an eng zweet net ëmsetzen, wou ech mech da froen, Wat ass d'Ursaach dovunner? Ass dat en Oubli, wou mer dach ëm an 3 Wochen hei stinn, et wär en Oubli, well mer erëm e Bréif vun der Kommissioun kruten iwwer eng net korrekt Ëmsetzung vun engem Rectificatif? An da bleiwen natierlech eis Bemierkunge grondsätzlecher Natur iwwer eng automatesch Ëmsetzunge vun Actes-déléguéen an eiser Législatioun, déi mir als adr net akzeptéieren. Mee et freet sech natierlech bei esou Banalitéite wéi déi, déi mer haut hei musse gesetzlech regelen, wat wierklech de Wäert vun der Direktiv a vun der legislativer Aarbecht an engem Memberstat ass. Mir denken, dat doen, dat geet definitiv ze wäit. Mir hunn dat och schonn an anere Gesetzer a leschter Zäit gehat, wou mer wéinst Kommaen an Detailer, déi wierklech absolut kee prakteschen Notze fir d'Leit hunn, et geet net hei ëm wierklech Verbesserunge wéi d'Sécherheet vum Spillgezei fir d'Kanner, ob mir dat do iwwerhaapt op déi Manéier wëllen an Europa maachen. Mir als adr hunn do eis Bedenken an dowéinst enthale mir eis. Villmools Merci.